Chiv Keeb tshooj 6. Neeg tej kev txhaum. Thaum neeg huam vam coob nyob puv ntiaj teb, neeg muaj ntxhais, muaj qee leej neeg qaum ntuj pom hais tias tej ntxhais ntawd zoo nkauj, yog li ntawd lawv txawm tuaj xyuas, tuaj yuav ua poj ua sev raws li lawv nyiam. Tus Tswv pom li ntawd nws thiaj li hais tias, Kuv yuav tsis pub neeg muaj sia ntev mus ib txhis, rau qhov neeg yog cov uas muaj nqaij muaj tawv. Txij no mus neeg yuav muaj sia nyob 120 xyoo xwb. Tiam sis tiam ntawd thiab tiam tom qab ntawd muaj tej neeg loj kawg li. Lawv yog cov neeg qaum ntuj uas yuav neeg ntiaj teb tej ntxhais, cov me nyuam, thiab cov xeeb ntxwv. Lawv cov ntawd yog cov neeg muaj tswv yim thiab muaj koob meej txheej thaum ub. Thaum tus Tswv pom hais tias neeg ua nruj ua tsiv heev hauv ntiaj teb, thiab neeg pheej xav zaj phem xwb, nws tu siab heev. Nws khuv xim qhov uas nws tsim neeg nyob hauv ntiaj teb. Vim nws tu siab li ntawd, nws thiaj li hais tias, Kuv yuav ua kom cov neeg uas kuv tsim nyob hauv ntiaj teb puas tsuaj huv tib si mus, thiab ua rau tej tsiaj nyeg tsiaj qus, me nas me noog puas tsuaj ib yam nkaus, rau qhov kuv tu siab heev rau tej uas kuv tsim ntawd. Tiam sis tus Tswv zoo siab rau Nau-as, rau qhov Nau-as ua haum nws siab. Nau-as tsev neeg. Zaj uas yuav hais no hais txog Nau-as. Nau-as muaj peb leeg tub, ib leeg npe hu ua Xeeb, ib tug hu ua Ham, thiab ib tug hu ua Yafej. Tiam sis Nau-as ua neej nyob, Nau-as tib leeg xwb ua neeg ncaj ncees, nws tsis ua txhaum, nws niaj hnub nrog Vajtswv sib raug zoo. Tiam sis dua li lwm tus, Vajtswv pom hais tias sawv daws puav leej ua txhaum huv tib si, thiab neeg pheej ua nruj ua tsiv mus txhua nrho qhov txhia qhov chaw. Vajtswv pom hais tias lub ntiaj teb phem kawg li, rau qhov neeg pheej ua phem ua qias xwb. Vajtswv hais rau Nau-as hais tias, Kuv twb ua ib siab lawm hais tias kuv yuav ua rau neeg puas tsuaj tag nrho huv tib si, rau qhov neeg ua rau lub ntiaj teb qias heev kawg li. Nau-as, koj cia li mus muab cov ntoo khov khov los txuas ua ib lub nkoj uas muaj tej chwb chav. Koj cia li muab roj leem sab hauv thiab sab nraud thoob plaws huv tib si. Koj yuav tsum ua lub nkoj li no: qhov ntev 133 mev, qhov dav 22 mev, qhov siab 13 mev. Koj yuav tsum vov thiab tseg ib zaj qhov rais raws li tus qab nqaj ntsuag tsev dav li ib tshim, thiab ua qhov rooj rau ib sab nkoj. Koj ua peb txheej rau hauv nruab nrog nkoj. Kuv yuav tso dej los nyab lub ntiaj teb kom 100 tsav yam uas muaj sia tuag tag huv tib si. Tiam sis kuv nrog koj sib cog lus tseg, koj cia li coj koj tus poj niam, koj cov tub thiab koj cov nyab mus nyob hauv lub nkoj. Koj cia li muab 100 tsav yam tsiaj nyeg tsiaj qus ib yam ib nkawg, me nas me noog ib yam ib nkawg coj mus rau hauv lub nkoj, tej ntawd thiaj li yuav tsis tuag. Koj yuav tsum nco ntsoov npaj 100 tsav yam zaub mov rau hauv lub nkoj thiab, koj tsev neeg thiab tej tsiaj ntawd thiaj li tau noj. Nau-as ua 100 tsav yam raws li Vajtswv hais huv tib si.